YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. Росги лъадиги кӀиго квер гӀадачин. Росас чӀуялъе рекъезабун, чӀуялъ росасе рекъезабун, берцина хабар бицун. МухӀаммад ГӀариф афандияс, къуддиса сирругьу, цоясда абун буго, ле, ил абун буго, къватӀи, гьури, цӀад, бад, гьаб гъугъай бугеб мехалъ мун кив лъутулев? Рокъойила абун буго. Рокъо гьеб жо бугони кив лъутулейила абун буго. РакӀги бакъван, хӀалтӀуда вукӀа, къватӀи вукӀа, беккун ракӀун, рос рокъов усараб мехалъ, дир берзуканлъи, мун кив вукӀарай чӀуялъ абуни, лъалаго мадар лъугьунарищ чияс? Лъугьун гури. Ялъунани ракӀ бакъван чӀужу рокъой чӀараб мехалъ цо бетӀералда кверги бахъун цо кӀиго копала рагӀи рехани, гъолъиги саламатго мадар лъугьун. Эбел-инсухъа бажарулареб асар гьабула гьеб жоялъ. Цинги гьедин бугелъул, гьагъадин, гьединабщинаб жоялъ хӀетӀун гьаб заман щвезегӀан дуниял бачӀун буго агь. Нилъедахъе бажарулелъул. Гъов жоялъ, гъов квешаб мацӀалъ гьабизе жо букӀунаро гьаб заманалда жани, жиндиегоги чияеги зарал гуро. Цо чиясул йикӀанила квеш мацӀ, балагь бачӀараб мацӀалъул гӀадан. Гъос абунила цинги, ягъир нахъаги щай йитӀулари гьайила абун. Жинца нахъ йитӀун хадуб гъой росасе анани, гъов чиясда ракӀ гурхӀун бугин жиндирил абунила. Гьагъадинго бихьиналги рукӀуна гъодинал. Цо къиса буго гъоб, цо Аллагьас, цо гӀамал, цо лагъасул гӀамалги бокьун букӀун батилаха, Аллагьас цо малаик витӀанила цо чиясухъ. Цинги дуего бокьараб жо гьарин, Аллагьас цо гьари къабул гьабизехъин бугин дурила абун. Гьанже цинги гъов чияс абуха жиндир лъикӀа чӀужу кьейила. Добни цо халатго буго, гъоб дица къокъида бицинин хавал. Кин букӀуна гъозул лъикӀлъиха. Ахиркъадги ячанила аскӀойги, цо заманаялъцинги, гъоясалъул букӀун буго цо кӀудияб гьадинаб бицатаб гӀарцул гьабураб рачел. Гьанже цинги гъой гӀадамалда дандбан буха, магӀишат гӀумру гьабизе ккеларищха аз, щиб гьабилебила абун, росас абун буго цо, гьаб дур рачелги бичун, цо гӀакаги босун, бечӀчӀун цинги рахьги букӀин нилъей, къваригӀараб бакӀалда къо кканани гьанги букӀин, хъвез жоги букӀин, цо гьадинаб жо гьабун лъикӀ гурищил абун буго. Валла, кигӀан битӀараб букӀинилан абун чӀуялъ, гьедигӀан жолда жисин ургъилароани. Кьун рачелгун анила гьав базаралда. Араб мехалъ цинги гӀакаги босун буго ас, гьанже тирулев вукӀунаха базаралдаса рокъой немех щвезегӀан. Заманалъ цинги данчӀвана цо гӀиял ричулев чи. Гьа, щиб кин? Валла, гьадин цо чӀужугун дандбан, гӀака босун букӀаниха жинцайила абула гъос. Гьая, вот гӀака щай. Цо бакӀалда хванани цинги тӀокӀаб рахьги букӀунареб, гӀакаги букӀунареб. Цо дуе гьелдасан чанго гӀиялъ жо гурищ лъикӀ. Цинги речӀчӀизеги бегьилин, цояб нахълъун, цояб хъвезеги бегьилин, цо жан цӀикӀкӀунеги рукӀин, адин-додин бицун буго, валла, битӀараб бугин дуца бицунеб жо, бичун гӀакагун гьанже гӀиял росанила гьас абухъе. Гьанже гъолги росун унаго, вичан ватанила асда Бухари тӀагъур гъощив гьавулев чиха, бичулев чи. Гъос абунила, ягъаде гӀиялги чахъаби душ щайин, цо бихьинчи гӀадин Бухари тӀагъур бихьун щай вукӀунарев мунила абун. БитӀараб бугин хайила, гъолги ричун Бухари тӀагъурги босанила. Къаси рокъов унаго данде ккун руго алкинал цадахъ. Цо гӀор бахунеб бакӀалъа Бухари тӀагъур бортун гӀоралъ гьабги анила. Щун вуха рокъов. Щвараб мехалъ цинги гьазие гьоболлъи гьабун буго ас рокъоб. Берцинго чӀуялъ дандги чӀван руго ал, гьоболлъиги гьабун буго, щивасе бакӀги бихьизабун, гӀодор риччан тӀубараб мехалъ, гьанже гьикъун буго росас, гьадир хияв, киб бугеб гъолъ гӀакайилав? Валлагь, инха цо гьав чияс гӀакълу дандбараб мехалъ, чахъаби лъикӀилаги ккун, цинги гьеб бичун, цинги цо хвани нахъ хутӀизеги букӀине, цояб хъвезе ресги букӀине, гъодин гӀечал русан. Аба, аба, кигӀан цӀодораб жо гьабун бугин дуцайилан абун буго, киданиги жо гьелда кантӀилароанинха, гӀиял кир ругейилан абун. Валлагь, ин гьав чияс абунинха, цинги гьеб жо гъодин вукӀинегӀан цо Бухари тӀагъур бихьун бихьинчи гӀадин вукӀин лъикӀ дуйилан абун, гьел гӀиял щиб гьавулел рукӀин дур, ла абун, абунха, дин хисанинха жинца Бухари тӀагъуралъухъилан абун. Валлагь, кигӀан лъикӀ гьабун бугин, жиндиего вокьуларищин бихьинчи гӀадин Бухари тӀагъур бихьун хватӀулел росилан абун валлагь. Бухари киб бугейилан гьикъун буго. Бухари кахайилан абун, гьав гӀоралъани хайилан абун буго, гӀор бахунаго. Хурхун ячӀанила габуралда ай, Аллагьасе рес, мун гӀаги нахъ хутӀараб жиндийилан. Бихьана гъол чагӀазда гъоб, гьалъул жо. ГӀака босарас гӀакаги танила гъоба. ГӀиял рукӀарас гӀиялги танила гъора, гъоб гъосие Бухари бичун букӀарав чияс цоги Бухариги лъунила рокъоб, баракат лъикӀ нуждайилан нахъе. Гьанже хъарсадун, цо бади кванараб жоги речӀчӀун, загьрулъайги дуй гьабилавун, цо лъабгун къваригӀел тӀад речӀчӀун букӀарин, щиб ккезе букӀараб гъоба? Берцин рагӀиялъ, берцин жал, диналъул вацал. Гьале гьагъадин рукӀине бегьулей чи, нилъеца нилъего гьабулеб зарал. 40 соналъила чӀужуялъ хъулухъ гьабизе бегьулила росасе, адаб бугеб къагӀидалъ, Аллагь разияб къагӀидалъ. Цо дагӀба-карамалъ абуларищ руччабаца, цо гӀаги жинда сагъ жо бихьичӀин дуда, жинца хьихьани мун легамун лъугьун цо. Гьеле гьеб жо хвезабизе бегьулел кинабниги жо. Масала, нилъеца цо чияс, цо бечияс машгит банани, Цо къоялъцинги бадичӀвани гъоб халкъалда, гьаб бараб машгитги унелъул гъосухъа. Гъосул гӀадда холеб гъоб жо. Гъодингоха. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.